batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tairemsa Mojlis Curar báiyain, beca beci cukuriya, zedún báiyain de koumor hókor mazé, koumor mehénot, koumolla buli óro, koumor hókolla, raitolla mehénot goródde báiyain asó, onoráre dilor sáñte dua, Allaye onoráre beggúnore zeto din foijjonto hók no fai, rait no fai, eto din foijjonto mehénot goríbolla Allah taala toufik douk. Ó báiyain, iín añárar koumor ze hálottan soler, yián saiyóre onoráttu incáallah montú zaiyóre iman de asé, iman aró mozbut óibo. Kiyólla añárar uore beci beci emtihan ókkol soler. Emtihan ittúr fas ówa foribó. Ar hás gorí añára Makka Córifot zedún niki báiyain ókkol aiccí, onoráttun Makka Córifor ehteram gorá foribó, Makka Córifore ehteram gorá foribó. Zedún niki decór manúic ókkol asé, ítarar loi solafira iín de asé sóiyor uore gorá foribó. Aijja bout bosór óiye, monca ói giyé goi koumottú. Dec sára, koumiyot sára ói giyé goi, monca ói giyé goi. Toi monca no gorí, añárar badcá Muhammad ibn Salman hafizahullah, Allah tabaraka wa taala íbar hayat daraz gorí douk, decóre sóiyi gorí salaibolla Allah taala toufik douk, beggúnor uore nozor rakíbolla Allah taala toufik douk. Toi báiyain, añára Saudi Arobor cúkuriya gorí óro kiyamot bor añára adai gorí no fariyum. Añára aijja 20-50 bosór lóti ezzon ezzon aiyóre añára de asé eçé roiyí, añáráre tará hefazot goijjé, añáráre soinlé, añáráre de asé beci ador muhábbot goijjé. Toi añára ador muhábbotor izzottán no rakír uwa. Tará añáráre zendilla decór mazé hókumot asé, oinno hókumot asé, héndilla hókumotor dhikká gorí óro tuáñra añáráre jaliyat bañdí diyé. Tuáñrar koumot tuáñra sóiyi goró, tuáñrar koumore ahlak cíko, din cíko, decór kéyal goró, tarár moksód yían. Toi aijja añára hás gorí jaliyator báiyain, onorár beci beci cúkuriya, onorá zettar gorí, zettaran gorí faijjó, goijjó. Ar gorí no farodde hodún manúic asé, híin Allaye olgalaiyóre taráre loi giyé goi. Kiyá hókkor uore no gorér, nizor de asé feçolla goijjé, hítara hálak ói giyé goi. Decóttu to tái no fare, olgala nelai di félaiye. Toi zetará niki asó ehón, jaliyator hókum no solileyó, tuáñra koumore hókum sala foribó to. Koumore hókumot sala foribó. Onorá koume ki gorér, ki no gorér, iín jaliyator maincóttu nozor diya foribó. Kessú kessú maincé hóraf gorónor duara fura Rohingyar bodnam ódde yían onoráttu nozor diya foribó. Aijja héramor atarafor mazé onorá iín gom gorí kéyal gorá foribó. Kiyá eçé tamam duniyar manúic aiyé, aiyóre saá, hoçé ki gorér, ki no gorér, beggún maincé nozor né. Eçé hodún kessú kessú maincé Borma óibo buli hoiyóre hañdi fuain fuçai, fuain híinor de asé no talim cíkar, no kessú cíkar. Fuain gúri gúri fuain héramor mazé lagai diyé magibólla, mondil hodún loiyóre. Eçé haji, uba haji no sai, izzot no sai, beizzoti no sai, zaiyóre de asé, Ticu bese hon gorí gorí ore mager. Fusár loile Bormawi. To bonnam man haror. Beizzuti gorédde fuain ine, haji ókkolore bonnam man haror. Ín onoráttu nozor gorá foribó to. Har fua hoçé zar, honnúa hondilla manúic, hín onoráttu lesot asé de no né, murangot asé de no né. Hín talac gorí oro koumor bonnam no fan. Onorá de asé yián torika banaibo buli acá gorír. Kiyólla beca beci beizzuti gorédde. Gura gura fuain hodún, tecu hodún átot lo, mondir hodún átot lo. Baade de asé manúic no sa, sanis no sa, muntu de ere enen gorí, enen gorí át lari lari oro maincóre beizzuti goré. Toi iín zodi fusár loile, añár cékkar mazé fusár loi hoó de Bormawi. Añí hoilam de ar bordac gorí no fari, Bormawi no. Ki Bangari, nai de mucokkolin. No Bormar no, no honikkar no. Ar ki hoiyum? Te hétolla onoráttu muram asé, har fuain, har giya, hon farar, hon farar no, ín leha asé de no, onorá lekí rakíto hoiyé de no hókumote. Te hínore onorá mana gorí do. Torika hín no goré fán ar. Hé torika ar no goré fán. Ruáingga koumor bonnam no fán. Kiyá Ruáingga koum beggún hon Ruáingga koum no. Ruáingga koumor nam diyóre bela zata dekama diyé hókumote, Ruáingga koumor nam di ekama hín loiyóre Ruáingga koumor bonnam ódde. Etolla Ruáingga koumor bonnam no sa, onoráttu hín sóla foribó. Sa foribó. Zodi onorá jaliyator mazé Ruáingga asó, Ruáingga zin niki jaliyator ham goré, Ruáingga zodi ódde óile, tuáñrattu hámaka hín talac gorá foribó. Zodi Ruáingga no ódde óile talac no goró diri. Onorá Ruáingga no ódde óile talac no goró hén falla. Añí hín talac gorí hon fua, hon guaingor, hon giyar, hín saiyóre onorá mana gorí do koumore. Ruáingga koumor bonnam no fán. Zedin añára dec faiyum, alhamdulillah, decor rait faiyum, hédin kompiutar uore hín ki Ruáingga, ki Bangali, ki Pakistani, aiyó, hín beggún kompiutar uore zoriye goi. Etolla mucokkol zeto óiye, añára bonnam goilleyó, beizzuti óileyó, nizam mari loi dil. Etolla onorá zendilla eçé onorá jaliyat banai diyé, India decót zaiyóre India jaliyator ham gorí za foribó. Zeteddin foijjonto hókumot no bocé, héteddin foijjonto tuáñr onoráttu ham gorá foribó. Tó onorá zodi hín no goró de óile, hammán cúndor ónne, yían báfa foribó. Zodi Ruáinggar jaliyat zodi bainne de óile, Ruáinggar ham gorí za foribó, Ruáinggar izzot sóla foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.